Talofa lava lenei foi taeao Samoa le aso Lulu lona 11 o Iuni ae o tala laueleitio Polenisia. Tala tuliloa mo le Faamasinoga Faaitumalo le aso Lua, le aso 10 o Iuni, lea na faaauau ai le molimau a leoleo, le leoleo ia Malaeimi Taefu, o ia na faia moliaga ma ia ioe o ona faatonuga e maua mai ona taitai e pei o Paul Tauaa e ui ina e le o i ai le igoa o Tauaa i le lisi o taitai o alu agai i ai le imeli. Peitai, na ia tau, o lona taimi sa faaulu ai le tagi a Leala, ua avane ai i le ofisa suesue mai le ofisa o taavale afi ma ia galue ai loa i lalo o Paul Tauaa. Ma i le taimi o le lafono ma Tupai, e na te le i faitauina le faila ae na ia maua e sese faamatalaga a Samuelu ma ia tau iā Samuelu ana faamatalaga ua tau faaleaga ai Leala ma le Komesina o Leoleo. Ma lau ai e le loia a Samuelu le faaituau o le suesuega a Malaeimi, auā ua na o le faiga lava o suesuega ina ia faaseseina ai le faamatalaga a Samuelu. Na oo ane i le fana na ave e Leala iā Samuelu e tusa o le faamatalaga tusitusia a Samuelu, ma tali atu Malaeimi e le masani ona vaai i lea ituaiga fana, ma e na te le iloa foi, ae sa faamuamua le suesuega i le faamatalaga a Samuelu ma ia iloa ai e sese. O le fana lea i le mau a le loia a Samuelu, Miss Catherine, o le 2023 na maona ai tala o le fana na ave e Samuelu iā Daryl, ae oo ane iā Ianuali 2024 tau e Samuelu iā Malaeimi. Na ia faataua le fana iā Daryl Mapu, peitai, na finau le molimau a leoleo i le ese o le tala a Samuelu, ma ia tuuaia ai o le faamatalaga lea na faia e le vaega a le Traffic o lo o latou galulue faatasi. Peitai e ese le vaega na ia suesuea. Na faasao e le loia le molimau a leoleo i le tele o vaega o le molimau a Samuelu na ia suesuea talu e tasi lava le mafuaaga o le taumafai e faasese le faamatalaga a Samuelu. Na lau foi e le loia a Samuelu le molimau a leoleo i le avatu o tala faalogo ina ua oso ane le igoa o Taufaanuu, faapea sa manao Samuelu e faatau atu i ai le fana. Peitai, e leai ma ni faamaumauga tusitusia a Malaeimi i lena vaega o lana mau, ma ia ta'u i le tamaitai loia, e lē faatusa mai galuega a leoleo Niu Sila iā Samoa. Peitai na ta'u atu i ai e le loia a Samuelu i le molimau a leoleo, ua uma atu le molimau a le alii loia a leoleo ma ia faamaonia ai le taiala o le faatinoga o galuega a leoleo i Samoa, e tatau ona i ai lana api ma le pepa o galuega. Ae finau Malaeimi e leai se tala e sili atu nai lo tala faamauina ua avatu. Ua toe faailoa mai nei e le Afioga a Tuala Iosefo Ponifasio o le Malo Tausi le toe faamatuu mai ai o le miliona lona tolu o le poloketi miliona mo le atinaeina o tagatanuu o Samoa. Pei ona oo ai le logo e ala i se tusi i Ofisa o Fono Faavae i Samoa ua taofia ia le miliona lona tolu seia i ai se tala atu. Peitai o ananafi lea na fono ai Pule Sili o Ofisa o Fono Faavae a Samoa e 51 i le Maota o Tinā ma Tamaitai i Sogi i le Toa Salamasina Hall i le faatalanoaina o le mataupu lava lea. Ae o lea ua saunoa le Afioga a Tuala, na fono foi latou mo le mataupu lava lea e tasi, ma ua toe faamatuu mai ai nei le miliona tālā lona tolu. O le feiloaiga i le aso a le Kapeneta sa laolao ai lenei mataupu ma faaiugafonoina ai le faaauauina pea o le faamatuuina atu o vaegatupe o le miliona tālā lona tolu e pei ona mua'i pasia ai e le Palemene mo le tausaga faaletupe o lo o faagasolo nei. O aiaiga ma tuutuuga o le faamatuuina atu o nei vaegatupe o lo o malu ma e galulue faatasi ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma le Matagaluega o Tupe atoa ai ma le Ofisa o Pule ma Suetusi Sili. Peitai, o le a faamuta le faamatuuina atu o vaegatupe o le miliona tālā lona tolu i le aso 30 o Iuni 2025. O lona uiga, e tāua tele mo fono faavae uma a itumalo ona taunapa i le faamalieina o aiaiga uma ma tuutuuga o le faamatuuina atu o nei vaegatupe e pei ona saua'i i le miliona tālā muamua ma le lua. Le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio o le faipule o le itumalo Gagaemauga 1. I nisi o tala, e muliaʻi aumai aloaia le Poloaiga a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ananafi, le aso 10 o Iuni, i le aso e faia ai le palota aloaia, ae ua uma ona soo Samoa i itu e fia o le lalolagi i le uluai faalauiloa a ofisa faasalalau ma le aufai Facebook i le aso ua atofa mai e le Ofisa o Palota e faia ai le palota tele a Samoa le aso 29 o Aukuso 2025. Peitai ua aloaia mai ai nei le poloaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo e tusa ai ma aiaiga o le Mataupu 64 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa faapea aiaiga o le Fuaiupu 52 o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ua faatonuina ai nei le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ina ia faia le faasilasilaga o le faasalalauga o le faiga palota aoao e tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 52(2) ma le Fuaiupu 52(3) o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ma faatonu ai e le Afioga i Le Ao o le Malo le aso Faraile 29 o Aukuso 2025 mo le faiga palota aoao. Ua avea ai le aso Lulu o le aso, aso 11 o Iuni, e aloaia ai le faalauiloa a le Ofisa Palota o i lalo e aofia ai pe o le faatino ai o le palota muamua i le aso Lulu 27 o Aukuso, aso o le faiga palota tele aoao, aso Faraile 29 o Aukuso, aso mulimuli e faafoi ai faasalalauga tau palota o le aso Gafua, aso 8 o Aukuso. E le 100 pe 200 fanau a Samoa ua faamanuiaina o latou lagona i le vaaia ai o le tino o le alii malosi o le Pasefika o se alo mai Ausetalia ae i ai lona tupuaga atu i Samoa le alii o Jayden Tyson Lay. E lata i le 100 fanau sauaina o i le Campus of Hope. Sa le gata ina faatau mamafa i hamburgers ae o mea taalo ma meaalofa i le vaiaso nei e le alii malosi o Jayden. Ae faitau selau ma selau foi fanau aoga a Samoa e aofia ai aoga o le Kolisi o Leififi ua oo atu i ai le faaoa a lea alo lauiloa mai Ausetalia ma le foai tupe mo le PTA o punouai e saili tupe mo le latou galuega ua toe ina maea. Saunoa le Peresetene o le Campus of Hope Siliniulina Jang, e le gata ina avatu le aso atoa o lea tamalii i tamaiti latou tafafao ai ma taaalo, ae o le faatau mamafa o fanau i hamburgers ma faatutumu pusa i mea taalo e aofia ai ma polo lakapi, ma ia talanoa ai i le taua o le avanoa ua oo mai ai i Samoa, ma e le na o le pau ai lea, e toe sau lava e fai sana fesoasoani i ona tagata. Tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia.